Mông anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang, bơni tĭt kơ mơi mơdung biă hăng tơlơi yơh lĕ anai, ră ruai kiăng mơtă mơtăn kơ ƀôn sang Dêga ta hmâo đuaĭ kơdŏp laih dơ̆ng wơ̆t tŭ tơlơi rŭng răng, amăng tơlơi rơngot hning ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh kơ mơi ƀuh ră anai kơ mơi kiăng mơdung hăng tơlơi mơtă mơtăn ră anai brơi rĭm čô kơ ta thâo kơ bruă tơlơi krŭ, kơ bruă tơpul, mă bruă ƀôn sang Dêga ta dŏ anih čar Mi dih. Yua hơget lĕ, ta dŏ sui thun laih, dŏ plơi pla, dŏ čang plơi pla mơ̆n, dŏ pơ Thái, dŏ čang mơ̆n, kơ tơlơi mơtlaih, tơlơi anai. Samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi ta čang anŭn lĕ, tơbiă mơ̆ng ta pô, tai hrơi sui mông mơ̆n wa. Yua hơget kơ mơi kiăng mơsăp mơsĕ anŭn. Yua dah kơ mơi ƀuh, mơi thâo lu jơlan ră anai, ayŏng adơi plơi pla ta. Đa pơčŭt tơpul anai, tơpul adih. Hơdră mơ̆ng pă ñu mă anŭn, hơdră anŭn lĕ tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu brơi ih kơnang sa ôh. Ñu ƀu brơi ih gum gôp sa jơlan lơi, ñu kiăng ih pơkah. Anŭn kah ñu hmâo tơlơi dưi. Anŭn kah ñu thâo mŭt tơma ih, laih dơ̆ng ñu pơčŭt ih, brơi ta pơdjai dăng ta pô. Anŭn ih ƀuh laih, mơi mơdung hăng amăng Yuan pia, amăng trang mạng xã hội anai lĕ, djăp mơnuih pơhil dơ̆ng găp, djăp pô pơkah tơdruă, mĕt wa. Yua hiư̆m ƀơi, yua dah abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ta ngă. Ta ƀu thâo ƀuh lĕ, hơget ta kiăng. Ta thâo mơ̆ kiăng krŭ, krŭ dih. Mơ̆ng krŭ boh krŭ anŭn hơget ñu tơbiă dih. Krŭ anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi rơngai. Rơngai anŭn hơget ñu tơbiă dih. Rơngai anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi mơak kơ ană ƀôn sang, ană čô, ană biă ta. Mơ̆ng mơak ană ƀôn sang hơget, ta thâo đĭ biă yơh kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Hmâo pơdai ta, rơmô kơbao ta, dram gơnam ta, ƀu hmâo pô hlơi tlĕ mă ôh. Anŭn kơ yap boh krŭ. Anŭn yơh đa ayŏng adơi plơi pla ta tui duah tơña ră anai rŭng kơ bruă Wa Mơčăm, rŭng kơ bruă Miet Ê Duen, rŭng kơ bruă kơ tơlơi pôl ană čư̆, rŭng kơ bruă kơ ơi Mơtuôt. Samơ̆ brơi abih bang ta ih, tơlơi anŭn ih khŏm lăng sa mơ̆n kơ. Ih anăm pơkah tơ ñu. Bruă ñu tui bruă Ê Duen Ƀuôn Dap ih thâo laih. Bruă kơ ƀôn sang kiăng rơngai kual hơjăn. Ăt kơ bruă ta mơ̆n. Pơ bruă kơ Wa Mơčăm hơget ñu, bruă Wa Mơčăm ñu kiăng hăng tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Ƀu yơh. Bruă kơ ñu anŭn. Pơ bruă ơi Mơtuôt kơ ñu, bruă ơi Mơtuôt rơma djuai ania. Kiăng mơtlaih ƀing mơnuih kơnăp tap. Ñu hmâo bruă ñu laih. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ ñu hmâo bruă, ñu hmâo bruă hơdôm tiap, hmâo hơdră ñu laih. Samơ̆ abih bang bơni ană ƀôn sang ta hơnai, ta dŏ lăng dŏ čang hơnai. Brơi ta thâo krăn tlâo pă tơpul. Tui kâo, abih bang ayŏng adơi plơi pla wơ̆t tơ Mi, wơ̆t tơ pơ Thái, wơ̆t tơ anih lŏn čar Việt Nam ta, ta dŏ yua kơ jơlan hlơi. Ta dŏ yua kơ Mi hă, ta dŏ yua kơ Prăng hă, ta dŏ yua ơi Mơtuôt hă, ƀôdah ta dŏ yua kơ Ê Duen hă, ƀôdah ta dŏ yua kơ Mơčăm. Ta dŏ ha sa, yua anăn Viêm Mơthôm đôč, Viêm Mơthôm trŭn ur krao. Anŭn ih thâo sa ƀĕ phŭn kyâo. Mơ̆ng arăng trôm hĭ laih, phŭn ñu ta lĕ. Hiư̆m pă than kơnă lu. Samơ̆ ih brơi thâo laih, than ñu kơnă lu, hiư̆m pă than mơ̆ng pă ñu biă, ăt mơ̆ng phŭn anŭn mơ̆n. Anŭn pă, anŭn ta ră anai ta pơčeh kơ hŏ, tui đưm đă hlâo tui Ê Duen Ƀuôn Dap ñu mă bruă hăng Viêm Mơthôm anai yơh. Ơi Mơtuôt hăng Viêm Mơthôm mơ̆n. Kơ čơlah pơră pơră anai jing kơ phŭn kơ asan mơ̆n kơ mĕt wa. Brơi thâo krăn klă anŭn. Ta anăm lĕ ôh Mơtuôt ñu ƀu djơ̆ ôh lah, ñu gah Yuan lah. Ôh Mơčăm ñu gah Yuan lah. Ôh anai čư̆ gah ƀing Ê Duen ñu gah Yuan mơ̆n. Abih bang bruă. Kơñăm mă bruă kơ ană ƀôn sang sel lu čeh. Dah ih kiăng ngă mŭt Yuan, Yuan kăn brơi ih mơ̆n. Yua kơ Yuan, Yuan ană čô ñu pô mơai mơ̆n. Ñu kiăng jum kơ ta. Tơdah ñu jum kơ ih ñu lĕ jum ih đôč. Anŭn yơh. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ plơi pla ta anai brơi thâo krăn bĕ. Bruă Wa Mơčăm ñu nao tơlơi đaŏ. Kiăng hăng tơlơi rơngai kơ tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng ñu nao anŭn lĕ hiư̆m pă nao kiăng tơlơi brơi tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng yap hmâo tổng liên hội ta pô. Dêga ta pô. Hăng tơlơi đaŏ. Bơ tui Miet Ê Duen dua pli kăt, ñu nao tăm lĕ kiăng kual hơjăn. Kiăng lŏn ta, kiăng tlah kơđi. Ta ƀu kiăng truh Yuan. Anŭn yơh. Ƀu kiăng truh Yuan, ta kiăng mơ̆ lŏn čar ta pô, kiăng kơđi ta pô. Khua ta pô mơ̆n. Ai ƀu yơh. Bruă anŭn mơ̆n. Ƀôn sang ta susah lah, ai mĕt wa. Pơ ơi Mơtuôt, bruă kơt yơh, bruă ñu yơh, yap mơtlaih ƀing dŏ rŭng răng kơnăp tap. Ñu hmâo arăng tŭm kơtrĕč glông laih. Yua anŭn anai brơi abih bang bruă brơi ta kơñăm ta thâo kơ bruă hơdră anai. Hiư̆m anai mơtlaih mơ̆ng anai pơ anăp, yua dah mơ̆ng tlaih lĕ, ƀu djơ̆ kơ lĕ hơčâo ih tui ngă mơ̆n. Ñu khŏm hmâo tơpul, hmâo tơpul kah ñu hmâo prăk, hmâo prăk kah dưi mơtlaih ană ƀôn sang. Pơ ih mă bruă hơčâo pơ mơtô ñu, kâo ƀu kiăng tơpul anai, ƀu kiăng tơpul adih ôh, ih ngă kâo anai yơh prŏng. Kâo anai djơ̆, ih dưi mơtlaih ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang djơ̆ hơčâo ană ƀôn sang. Ƀing dŏ čih kơnap anai. Wơ̆t dŏ Việt Nam sĕ mơ̆n. Dŏ sơkơ̆ mơnăk. Hă thun ih tui djru prăk kơ ñu anai thăm nuôi ñu. Pơ hơblan, hơblan tui. Pơ pluh thun. Ih năm mơ̆n. Năm ƀuh lĕ ih khŏm mơ̆n tơpul. Yua anŭn tơpul hơnai arăng tơ mă bruă hơnai. Ƀing tlaih mơnuih dŏ kơnap ñu mơdêm tơpul ñu. Pơ ƀing mă bruă tơlơi đaŏ. Djru kiăng hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn, tơlơi đaŏ. Kiăng kơ lŏn čar pô. Mơdêm mơ̆n. Anŭn yơh tơpul sang. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi ƀơi kiăng mơ̆ pơtlaih. Samơ̆ thâo krăn anŭn arăng pơtlaih hiư̆m pă. Tăp nao pơkah kŏp. Pơñi kơ druă. Pơhil dơ̆ng pô ih dah. Tơlơi anŭn yơh. Hơget tŭ yua kơ ta pô. Ta mơnuih ta ră anai ta thâo ta tơgơ̆n yang hrơi. Tơgơ̆n kơ tlam. Tlam ih thâo ih tơgơ̆n kơ mơguah. Samơ̆ hiư̆m pă. Yang hrơi ñu thâo tơgơ̆n ih. Mơnit ñu thâo tơgơ̆n ih. Ñu thâo tơgơ̆n ta, ñu dŏ či nao kơ Thái. Yua anŭn anai čang čê ta hơdip anai lĕ, abih bang bruă ta brơi thâo ĕp gum gôp ĕp. Ĕp tơlơi mơtlaih ta pô, hiư̆m pă tơlơi mơtlaih ta pô ră anai. Tui kơ ta dŏ pơ Thái anai, ayŏng adơi met wa. UN ñu dŏ khăp nanao kơ ta, UN dŏ kiă kriê nanao. UN lĕ ƀu djơ̆ tui hlơi ñu kiăng pioh. Hơdră kơ luật UN. UN pơhmutu sa čô mơnuih dŏ sĭ ñăm ƀơi lăn anŭn. Pô ƀai kiăng blơi pô anŭn ñu pia anai yơh. Ƀu djơ̆ ôh ñu pia arăng yap phun wang UN lĕ ñu pia pơpih mơnuih hơtuh čô pia hơtuh mơ̆ ôh. Mơtô ñu čar Mi hmâo 10 tiểu bang, arăng kiăng 10 čô, ñu khŏm mă 10 gia đình mơ̆n. Tui anai čar Mi. Ƀu djơ̆ ôh ñu mă 1000 čô mơ̆. Či 1000 čô anŭn prăk lĕ kơ kui, čem tơ ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng mă bruă lĕ ñu hmâo hệ thống. Anŭn lu ayŏng adơi kơ ta, hiư̆m pă pô anai mă anăn ƀu djơ̆, pô mă anăn ƀu djơ̆, ƀu djơ̆, yua ta hơbĕt ră anai lĕ ta ka ƀu djơ̆ jơlan. Ta dŏ đing kơ bruă ta ngă. Ta pơmĭn lĕ ayŏng adơi met wa khŏm tŭn pơ Mi dih, ñu tăm yơh hmâo prăk ƀu djơ̆, gơ̆ kơnap mơsĕ mơta mơ̆n. Ih lăng dŏ pơ Mi dih. Ñu djru ih ñu djru. Hơblan hơwăt đah tŭ đô, tŭ đô ñu djru. Djru ƀu djơ̆ lĕ ƀu djru ñu djru. Ñu djru kơnơ̆ng ih ƀơ̆ng huă ƀơi anai đôč, samơ̆ ñu djru kiăng tlaih ih mơ̆ng anai lĕ ñu ƀu dưi. Yua kơ lĕ ñu ƀu dưi. Prăk ñu hmâo ôh či. Luật Mi ñu anŭn, tui ih kiăng sa čô mơnuih. Pap ñu ƀu djơ̆. Sa čô mơnuih ih kiăng bảo lãnh. Ñu khŏm lăng prăk nhà băng ih hlâo. Laih dơ̆ng, lĕ lĕ ih hiam. Anŭn kah Mi ñu brơi ih bảo lãnh. Mơ̆ng ih bảo lãnh ñu kơ ih trách nhiệm ih lăng brơi kơ ñu. Pơhmu tơ sa čô tŭ pơ Mi, trách nhiệm ih lăng tơ ñu. Sang dŏ ñu anai. Sai huă ñăm ƀơ̆ng ñu anai. Ruă tuam ñu anai. Kơ anŭn anai ayŏng adơi plơi pla đăp tui ñu. Lu mơnuih hmâo prăk pơ Mi dih. Samơ̆ ñu ƀu dưi či ƀai, ƀu dưi hăng tơlơi phiăn. Mi ñu hmâo anŭn. Pơ tơdah mơ̆ng chính phủ tăm lĕ tơpul tăm ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Quốc hội Mi ñu chấp thuận ƀing mơnuih tị nạn ñu yua ƀing ñu lĕ djơ̆ mơ̆ng tơlơi chính phủ, tơ 10 plơi tăm 10 čar ñu tŭ jum yơh ƀing mơnuih tị nạn lĕ hiư̆m pă ƀing ñu djru yơh. Mơ̆ng nhà băng hmâo pô hlơi ôh lăng. Pơ dah ih bảo lãnh ha čô pô đĭ. Arăng xét kỹ càng pơmă. Laih dơ̆ng arăng xét kỹ càng lĕ ih hmâo lĕ hmâo prăk nhà băng. Laih dơ̆ng ih hmâo hmâo prăk mă, sang arăng xét lĕ lĕ ih. Ih hmâo soh mơ̆ hă mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn ƀôn sang. Yua anŭn lu arăng tơña kơ hiư̆m pă pô anai amĭ ama ñu nao pơ Mi ñu ƀu dưi nao. Tơdah hiư̆m pă ană ƀiă ñu nao pơ Mi lĕ ñu ƀu dưi bảo lãnh amĭ ama ñu. Lu arăng tơña. Đa ayŏng, đa adơi, đa met, đa wa. Hmâo prăk pơ Mi, samơ̆ ƀu dưi bảo lãnh, yua hơget hơget arăng dưm mơ̆ng luật anai yơh ñu ƀu dưi. Anŭn hơnai ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi dih, brơi ƀing tơpul mă bruă anai lĕ ƀing ta khăp thâo pơlir tăk tơ ñu kah, lu mơnuih brơi rơkâo ƀơi Quốc hội Mi, laih dơ̆ng hăng tơlơi chính phủ, ƀơi thống đốc của Mi, laih dơ̆ng tui pơhiăp đại diện brơi ƀing mơnuih tị nạn pơala rơkâo kơ tổng thống. Tơlơi djru kơ ană ƀôn sang Đêga. Anŭn kah, ƀing mơnuih tị nạn. Anŭn kah. Tơdah ta kiăng tơ anŭn, ană ƀôn sang. Tơlơi pơ Mi lĕ ñu kiăng djru kơ ta, samơ̆ ñu brơi pran jua ta hur har, ta kiăng thâo krăn mơ̆ hă bruă ta ngă. Ta Ta nao kiăng arăng čem ta hă, ƀôdah ta nao kiăng ta hơdip hmâo tơlơi rơngai ta mă bruă ta pô ƀơ̆ng ta pô. Anŭn ta dŏ tị nạn ih thâo laih, ƀu djơ̆ ta nao čar arăng lĕ kiăng arăng čem ta, hmâo pô lĕ čem ta, ih mă kah hmâo. Tui anŭn ƀu rah. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng mơtă mơtăn, hrơi mơ̆ng anai pơ anăp kơmơi hmâo hơdră kơ tơlơi mơthưr ƀing mơnuih dŏ čih dêh Thái Lan anai. Kiăng tơlơi hiư̆m ƀơi ñu brơi thâo hluh kơ bruă tơlơi lŏn čar, thâo hluh kơ bruă mơtlaih, thâo hluh kơ bruă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu kơñăm nao hăng tơlơi kiăng kiă kriê hmâo tơlơi đaŏ rơngai kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng khŏm hmâo tổng hội. Tổng liên hội, tổng liên hội lĕ ñu khŏm hmâo lŏn čar yơh. Lŏn čar anŭn prăk tổng hội kơ prăk kơ quỹ thế giới arăng tuh ƀơi anŭn. Pơ hơnai ană ƀôn sang ta hơnai ƀu hmâo tổng hội đaŏ kơ Yuan tơpul Yuan sĭt ƀơ̆ng prăk. Tui chính phủ Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆ tŭm hră mơar ta tơlơi kơmpŭ pơhiăp Ơi Adai. Hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội sa đuč, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Hră anai. Yua kơ ƀu dưi kơ kâo tổng liên hội lĕ. Yua dah Yuan ƀu brơi ôh či. Yuan brơi ih rơngai tơlơi đaŏ, samơ̆ tổng liên hội ñu brơi ôh. Tơdah ñu brơi tổng liên hội anŭn či, hiư̆m pă, prăk tơlơi arăng tuh abih pơ ih či. Pơ kơ tơlơi lŏn čar anai mơ̆ ră anai. Yua kơ Yuan ƀu yap ih người dân bản địa, ñu yap thuộc địa. Tơdah ñu yap ih người bản địa lĕ, ñu ƀu khĭn mă lŏn ih ôh. Ñu khăn sĭ lŏn, khăn čăm, khĭn čăm ping ih lĕ. Yua anŭn Yuan tơ rŭng pơmă ră anai ƀu pă. Pơ kơ mơnuih tị nạn hiư̆m pă, yua kơ ƀing tơpul ih đuaĭ ƀu thâo tlaih lĕ ƀing tị nạn anai lĕ. Pơ kơ yua amĭ ama čar pơ Mi, ama čar ƀu thâo tlaih lĕ. Ƀu thâo pia đuaĭ mơ̆ng mơnuih tị nạn mơ̆ng Thái lĕ, yua kơ lĕ. Yua hơdră ñu hmâo tơpul lĕ. Thâo ta pơhiăp, samơ̆ ngă ƀu dưi ôh yua kơ prăk mơ̆n wa. Laih dơ̆ng ñu ƀăng, tui ñu, kơnơ̆ng arăng tui ñu 100 čô. Dua čô, klâo čô dưi ƀu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ană plơi dua čô klâo, dua klâo čô. Hơbâo 100 čô pơ anăp dih. Ih ƀuh. Sĭ dưi ngă. Pơ ih mă pô anai, pô dih ih lui, pô dih, pô dih ih lui. Anŭn hơnai kơnơ̆ng ta kơnang ƀơi tơpul. Ñu yua lŏn čar ƀôn sang Mi. Ñu yua chính phủ. Pơ chính phủ ƀă ñu biă, ñu biă hmâo kơ thâo nhóm tơpul. Ñu yap mă bruă ƀing ñu yap kơ tơlơi tổ chức nhân quyền. Kơ tơpul ñu yap nă hội đồng. Kah ñu dưi ngă. Anŭn tơlơi anai čang rơmang kơ ruai tơlơi čun tui anŭn mơ̆n, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ih mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi đah hloh kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ta ƀă lăn ala.